tsis muaj peev xwm kws yuav tau tawm moog raws le kev cai moog nrhav noj nrhav haus tau txawv teb chaws. Peb moog rua Suav teb vim yog nyag moog kuj tawm ntxeev rua saab tom Suav, es moog nrug tej los pav thaam puab muab nqi qig qig los peb kuj txav txim sab ua vim tas lub neej txom nyem tsis muaj noj tsis muaj haus, es yuav tau moog khwv lug yug lub cuaj lub yig. Thaum kws moog le nuav tej tug ces quas puj miv nyuas tso tej tug miv nyuas miv miv nyob huv tsev, nam txiv laug laug nam txiv zuv, tej tub tej nyab tej ntxhais ib huam moog tag moog tsheej ib xyoos ob xyoos tub tsi lug. Muaj tej tug moog nyob rua Suav teb tsheej kaum tawm xyoo tub tsi lug tsev ib xyoos lug txug ib plag puav xwb. Vim lub neej txom nyem moog nrhav tab sis tam sim no tseem hwv Suav taab tom nrhav nteg coob heev. Yog le ntawd thaum mej pum cov dluab no kuv xaav kuas mej muab cov no tshaaj tawm rua nam txiv pej xeem Moob. Cov kws tseem tshuav tej tub tej kiv ua zug nyob rua Suav teb kuas hu ceev faaj. Tam sim no tseem hwv Suav kuj tshawb heev ua rua cov los paav kuj tsi kaav txais lawm. Cov los paav kuj nyag txais hab xwb vim tas cov Moob moog peg tsi muaj ntaub ntawv raws le mej pum hov tej no. Yog le ntawd qhov kev tshaaj tawm nub nua yog kuv muab tso rua saum huab cua kuas peb cov nam cov txiv ib tsoom Moob kws nyob huv Nyab Laj teb kws kev nrhav noj nrhav haus moog rua saab Suav teb kuas peb paub tas ntu ntawd yog ib ntu kws nyuaj heev. Kuv ntseeg has tas yog tseem hwv Suav nteg peb cov Moob xaa taag rov qaab lug xyov peb lub neej yuav nrhav noj nrhav haus li cas. 99 feem pua ntawm cov tuab neeg kws nyob rua plaub tsib lub xeev kws puab rua ntawm ciam teb Suav, txuj kev caj taug tuab neeg ua neej nyob rua lub cuab lub yig yog moog ntau dlaag muag zug tom Suav lug noj, es txhaj lub neej txhaj le nyob tau. Yog has tas tam sim no tseem hwv Suav puab ua ntsuj npaum le no xyov peb cov Moob los yog lwm yaam tuab neeg kws nyob huv lub teb chaws Nyab Laj yuav ua li caag txhaj le nyob tau los peb kuj tsi paub. Vim has tas tam sim no tsi yooj yim rua txuj kev nrhav noj nrhav haus kev ua dlaag ua zug yog ib qhov kws nyuaj heev rua lub sij hawm nuav. Yog le ntawd kuv muab zaaj xuv xwm no tshaaj tawm rua saum huab cua kuas peb tau paub has tas kev xuv xwm muaj ntau ua ntu quas zug, coob leej coob tug raug kev quaj ntsuag. Lawv le peb paub nyob rua ntawm Diam Npias, cov kws nyob huv Diam Npias moog puab raug nteg tam sim no muaj ib paab neeg nkaum tawm leej. Kuv ntseeg has tas ib txhais yog cov nuav lawm ces puab tseem raug kaw nyob rua Suav teb tsi paub tas yuav kaw pes tsawg xyoo maam li tso los kuj tsi paub. Kev ua dlaag ua zug moog poob teb poob chaw kuj txhum, yog le ntawd kuj tsi muaj ntaub ntawv ces peb kuj tsi pum qaab yuav ua li caag. Es thov tshaaj tawm rua nam txiv pej xeem kuas yog mej muaj cov kws tseem ua zug nyob rua Suav teb kuas ceev faaj, los yog tsim nyog lug tsev los ca le nrhav kev hab rov qaab lug vim tam sim no ob lub teb chaws tseem hwv Suav taab tom nrhav nteg rua peb tsi paub tas ob lub teb chaws muaj li caag. Tab sis tseem hwv Suav taab tom nrhav nteg cov tuab neeg moog huv Nyab Laj teb moog yog ib qhov kws nyuaj es kuv tshaaj tawm rua peb cov nam cov txiv paub le ntawd xwb. Nyob zoo ua tsaug ntau.